Selâm aleyküm, Suleyman dostçuğım, nasılsıñ, ne yapasıñ, seni çoqtan körmedim, eşitmedim. Ne yapasıñ, dostum? Aleyküm selâm. İşte, tınçlıq, amanlıq. Özüñ ne yaptıñ? Allağa şükür, mende de yahşı, dostum. Mına aytalar da, karantin, samoizolâtsiya, elbette ki, yaramay tarafları çoqçadır, lâkin yahşı tarafları da bar. Şu vaqıt devamında, bilesiñ, dostum, öyle bir azbarımnı güllettim ki, özüm şaşıp qalam. Kel, azçıq maqtanayım. Qana, qana. Baq, mına, bu yerde, baq, neler öse. Mında, mına, taraqot, mağdanoz, atta, mına, salata da bar. Mına, torğay yüzümi, yani smorodinadan çeşit soyları. Demek, bu yerde, mına, baq, mına, buna deyler, qısmet olsa, frenk yüzümi, krıjovnik, başqa yerde kene de torğay yüzümi. Bu yerde ahudut, malina, ayrı bir sırada cilek de bar, mına, çıqarması endi pişe. Soğan, ne istesem bar dostum, atta, mına, yüzüm de bar, mına, nasıl güzel, mına, öse. Azbarımnıñ diger çeşiti de barsa, dostum, baq, bu yerde, o-ho-ho, biberniñ çeşit soyları, bu yerde yüzüm, mına, bunda da patlıcan, mor patlıcan, ayrı bir yerde qapısta, soñra mına, tomato, pomidorlar, öz qollarımnen de mına östürdim, dostçuğım, qabaq öse, qabaq, İçi tolu danğalaq. Yüzüm, uh-uh-uh, baq nasıl bereketi bar, a? Mına işte, azçıq olsa da maqtandım. Ya sen, dostum, bu karantin devamında neler yaptıñ işte? Bir şeyler östürgendirsiñ? Men? İmkânıñ bar, maqtan. Evet, ya sen ne belliysiñ, men bütün kün köpek suvarıp yürem yoqsa? Yoq, dostum, yoq. Men, mına, ana, östürttim. Özüm! Aydı, ayıp etmezsiñ, serialım başlana. Soñ laf eterik. Aydı, şqolay olsun, azbarıñ baq.